Удмурт крезьгур любой калыклэн крезьгурез сямен ик. Со адямилэн пуш дуннеез. Кылын верамзы уг луы пуш дуннезэс. Мар соослэн вӧсь луэ, мар соос сярысь малпасько, соос сое верало, кырӟало асьсэлэн кырӟанъёсазы. Нырысетӥез именно бичаны кутскиз Теодор Макс Бух, Финляндиысь врач, учкиз, эскериз, удмуртъёсын бордазы улыса, со гожтӥз аслэсьтыз ужзэ, «Вотяки. Этнографическое исследование», 1882-тӥ арын. Со вал туж бадӟым уж, пыр-поч гожтэмын, пӧртэм ёзэтъёсыз вал солэн, кытын со вераз крезьгуръёс сярысь но и эктонъёс сярысь но, удмуртъёслэн кудъёсыз вал. И вот со ёзэтаз отын пыртэмын кык пичи пример удмурт кырӟанъёслэн, но ещё пример крезьлэн строез. Ӟуч сямен мон сое шуо, да, кыӵе вал расположение струнаослэн по высоте, мар-а шуод. Но со ачиз ӧз кары, со куриз юрттэт финский композиторлэсь, Фальтин фамилия солэн. Со, мон малпасько, та историез туж валантэмгес, мар-а шуод, со ачиз дыр солы кырӟаз кык крезьгур, и Фальтин гожтӥз солы соосты нотаен. И со бордысен кутскиз, вот, можно шуыны, нотаосын поттэм удмурт кырӟанъёс. Макс Бух аслыз уг пукты вал сыӵе цель, учкыны, эскерыны удмурт калык кырӟанъёсты. Соин ик со просто соосты гожтӥз как факт, мар-а шуод сое. Соин ми сое кутӥськом нырысетӥ сыӵе эскерись, кудӥз просто соосты печатлаз, мар-а шуод. А вот именно эскерись со уже вал мукет учёный, Юрьё Вихман, лингвист, и со ужаз уже фонографен. И гожтӥз 15 удмурт кырӟанъёс и крезьгуръёс, кудъёсыз пӧлын вал гожтэмъёс кубызэн но. Вот, со уже целенаправленно, как бы, эскериз соосты, малы ке шуоно, со вал не только поэт, писатель, но и профессионал в литературном деле, а мар-а шуод, да ведь, но и со вал крезьгурчи но, ачиз со быгатэ вал гожтыны нотаосын, соин со бадӟым луонлык солы сётӥз солэн экспедициосаз. Крезьгурозапись пӧрмиз лэсьтыны вераськонъёсын ӵош нырысетӥ со вот Юрьё Вихманлэн. Со, конечно, аслаз ужаз больше эскере вал вераськонъёсты, калык диалектъёсты удмурт. Но соос пӧлы солэн пыремын фонографе гожтэмын как раз-таки и ӧжытак крезьгуръёс но. Конечно, соосты как бы пыр-поч ӧз эскеры, но пичияк эскеронъёс всё-таки кариз, да, кыӵе со кырӟанъёс, ку кырӟасько, кин соосты кырӟа, кыӵе вакытэ соос кырӟасько. То есть тӥни та веранъёс тоже вал туж яркытэсь нырысетӥ удмурт крезьгуръёслы. Собере ини асьме пала вуэ Германиысь эскерись Роберт Пеллисье, эскериз именно кырӟанъёсты, крезьгуръёсты, и не только удмуртъёслэсь, но и ӟучъёслэсь но, и бигеръёслэсь но, кудъёсыз уло вал ваньзы ӵош, мар-а шуод соосын. Солэн ужаз пыртэмын именно кырӟан пумысен эскеронъёсыз. Кыӵе соослэн стройзы-а, мар-а шуод, кӧня нотаос пыро со кырӟанъёсы. То есть сыӵе пыр-поч крезьгуръя эскерон лэсьтэмын. Но жаляса верано, со быдэстыса ӧз вутты аслэсьтыз эскеронъёссэ, со быриз нырысетӥ оже. Но опять-таки солэн материалъёсыз, солэн гожтэмъёсыз быризы, ышизы солэн кулэм бераз, и туннэ ми соосты кылзӥськыны ум быгатэ. Но статьяосыз тӥни тоже туж тунсыко, туж умой. Нырысь удмурт крезьгуръёс гожтэмын вал кунгож сьӧрысь эскерисьёсын, и соослэн ужзы вал туж бадӟым, малы ке шуоно, соос гожтӥзы соосты туж секыт аппаратэ. Со нимаське фонограф. Может быть, тӥ куке но адӟылӥды патефон пӧрма или граммофон пӧрма, сыӵе. Со быдӟа ик арбериен ветло вал сьӧразы, но только соослэн ӧй вал грампластинказы, соос пластинкаос берлогес кылдӥзы, а вот со фонограф гожтэ вал кырӟанъёсты восковой валике. И со восковой валике тыре вал примерно 4, 5, 6 минут, 6 минут кыстӥськись кырӟан. Ну, или соос пичиен-пичиен гожъяло вал кык-куинь куддыр, ньыль кырӟан со одӥг валике. Малы ке шуоно, соослэн экспедициязы кузь луэ вал, соин ик соос сьӧразы куто вал трос валикъёс, и со вал целая процедура, мар-а шуод, записи, малы ке шуоно, со валик, то если шонер ӧд пукты ке солэсь веньзэ, со уз ужа, уз гожты шонер. Или если со валик ӧжыт пичияк сӧриськиз ни, со тоже уз ужа ни. И соин со эскерисьёслы, со адямиос, кудъёсыз гожто вал со валикен, туж секыт сюриськиз. Нырысетӥ ож дыръя соослэн уг луы вал потамзы страназы сьӧры. И соин ик соос юаськизы адямиослэсь, кудъёсыз соос доры сюремын вал пленэ. Соин ик соос соос доры потӥзы асьсэ аппаратураен, лэсьтӥзы мини-музыкальный студия, мар-а шуод туннэ кылын. И отчы соос ӧтьыло вал адямиосты, кудъёсыз тодо кырӟанъёс яке кыӵе ке веросъёс тунсыко. И вот сыӵе уж кыстӥськиз 1916-тӥ, 17-тӥ аръёсы. Эскерись, кудӥз отын ужа вал, Роберт Лах. Со пыриськиз со уж борды, и со сяна тани финно-угор калыкъёсты гожтон понна ӧтизы Бернатэз Мункачи, кудӥз уже вуылӥз ни вал асьме палъёсы, со тодэ вал удмурт кылэз, со тодэ вал мукет финно-угор калыкъёсты, кудъёсыз уло ми вӧзын, удмуртъёс вӧзын. И со туж юрттӥз со уж борды. Малы ке шуоно, соос гожтӥзы 100 пала кырӟанъёс, кудъёсыз пыризы собере сборнике, и соос пӧлын пыризы удмурт калык кырӟанъёс но. Удмуртъёс тросгес кырӟанъёс, малы ке шуоно, Бернат Мункачи соосын, видимо, умойгес вераськиз-а, или соос со борды кыстӥськизы-а, вот, и ужзы туж умой мынӥз, и гожтэмзы умойгес пӧрмиз, эскерны соосты луиз умойгес. И со сборнике пыриськиз на ик эскерон статьяез, гожтэтэз Роберт Лахлэн, кытын со учке, эскере кырӟанъёсты финно-угор калыкъёслэсь. Конечно, как раз-таки Роберт Лах луэ нырысетӥ эскерись, кудӥз тонко, векчи, удмурт кылын мар-а со шуод, адӟе удмурт калыклэсь кырӟанъёсызлэсь структуразэ. И вот солэн замечаниосыз, кудзэ соос пыризы со статьяе, соос луизы сыӵе нырысетӥ пус, нырысетӥ точка, кудӥз бордысь кутскиз ужаны асьме дорын специалистъёс. То есть специалистъёс, эскерисьёс, кудъёсыз уже ужазы ини татын, асьме странаын, соку совето государствоын. Нырысетӥез кылдӥз 1845-тӥ арын Российское географическое общество, кудзэ ми али но тодӥськом, и али но со улэ, и со бордысен кутскиз эскерон удмуртъёсты но. И со бордысен ми тодӥськом Григорий Верещагинлэсь ужъёссэ, кудъёсыз тоже пыр-поч эскеремын, учкемын, и со понна со обществолэсь со басьтӥз премиязэ. Собере берлогес, 1863-тӥ арын, усьтӥськиз Москваын университетазы Общество любителей естествознания, археологии и этнографии нимаськись учреждение, кудӥз пушкын кутскизы эскерыны калыкъёсты, кудъёсыз уло асьме бадӟым странаамы. Берлогес, мар-а шуод, именно тӥни та обществоысь кутске Кузебай Герд но ветлыны аслаз экспедициосаз. Отын кылдэ сыӵе музыкально-этнографическая комиссия. Вот со 1925-тӥ но 28-тӥ арозь ньыль пол ветлэ экспедициосы. Ну, со ветлэ, конечно, не только удмуртъёс доры, но ветлэ мукет финно-угор калыкъёс доры. Со вуттэ гожтыса сюлэсь ятыр кырӟанъёс, удмурт калык кырӟанъёс. 1927-тӥ арын со поттэ аслэсьтыз нырысетӥ сборникъёссэ, удмурт кырӟанъёс, кытын 200 кырӟанъёс кылъёсын гинэ гожтэмын вал, а 39-эз нотаосын гожтэмын. И вот со сборникез потэм бере, и со гожъя статьяос, кытын малпаське удмурт калык кырӟанъёс сярысь, кытын со сётэ тоже Роберт Лах сямен ик, можно шуыны, аслэсьтыз адӟонъёссэ удмурт калык кырӟан сярысь. И солэн, конечно, кутсконъёсыз вал туж бадӟым, но жаляса верано, соосты быдэстыны ӧз луы ни. Солэн материалъёсыз, солэн гожтэмъёсыз тоже лэсьтэмын вал фонограф вылэ, но жаляса верано, тросэз соос пӧлысь ышизы, быризы. И туэ нуналлы Кузебай Гердлэн гожтэмъёсыз вань Институт русской литературы Пушкинской домын, фонограмма архивазы, отын 60-лэсь ятыргес кырӟанъёс кылемын, но жаляса верано, со записьёс туж уродэсь ини, но туж тунсыко соосты эскерыны тоже, мон малпасько, сюроз на соосты милемлы адӟыны. Евгений Владимирович Гиппиус И Зинаида Викторовна Эвальд 1937-тӥ арын кутскизы бадӟым ужзэс. Со нимаське вал «Песни и пляски народов СССР». Ужзы борды кутскем беразы соос адӟизы, что материалъёс туж трос, и даже если соос лэзьяло ке адямиосты экспедициосы, со материалъёс туж кулэесь, и соослэн уг луы ни вал люкиськемзы, мар-а шуод. Соин соос 1938-тӥ аре ӧжыт нимзэ со проектсылэсь вошто, «Песни народов СССР» каро, и дасяло уже 40 пала сборникъёс. Каждый сборнике кулэ вал пырыны 30-50 крезьгуръёс, кырӟанъёс но инструментэн шудэн крезьгуръёс. И со проектсэс кутскыкузы соос, конечно, бадӟым уж кутскизы, малы ке шуоно, асьмеос кулэ тодэ вайыны, что 37-тӥ ар, со вал самой секыт ар, соку кутскизы бадӟым репрессиос. Каждый кыл, каждый вамыш туж бадӟым цензуралы кутӥське вал, и то, что соос кутскизы сыӵе ужрад борды вал, со уже подвиг, мар-а шуод. Лэзьязы экспедициос, но соослэн ужзы медаз юнме луы шуыса, и соос асьсэзыз малпаса шуыса, соос гожтӥзы список, мар соос кулэ юаны, мар адямиос, собирательёс, да, гожтӥсьёс кулэ юаны калыкъёслэсь, мар-а шуод. И вот со списокын пыртэмын ӧй вал нокыӵе но обрядовый материалъёс. Обрядовый, то есть кудъёсыз вӧсяськон дыръя или кыӵе ке но бадӟым праздникъёс, семья куспын ортчисьёсыз-а, или выжы куспын ортчисьёсыз-а даже. И нырысь ик внимание лэсьтэмын вал со совето выль кырӟанъёслы. Кырӟанъёслы, кудъёсыз шумпотыса верало вал выль улон сярысь, армие келян сярысь, малы ке шуоно, соку сыӵе вакытгес вал. Но ӧжытак, ӧжытак соос пырто вал кыӵе ке но тунсыко сюан, может быть, крезьгуръёсты, инструментъёсын шудэмъёсты, мар-а шуод. И соин сборникъёс пӧрмо вал одӥг кадьгес, и отын разделъёссы вал: совет кырӟанъёс, гурт семья кырӟанъёс но инструментальной шудэмъёс. Соос пӧлын, конечно, со проектын вал удмурт калык сборник но пыртэмын, со дасяське вал кыкетӥез, и практически со уже вал ни дась, но 1941-тӥ арын кутскиз кыкетӥ ож, и солэн луонлыкез озьы ӧз луы ни вал. Со вал дась, солэн гожтэмын ни вал кутскон статьяез но, комментариосыз но, текстъёсыз но ваньмыз гожтэмын, берыктэмын ни вал. И со сборник потӥз только 1989-тӥ арын гинэ. То есть 50 ар ортчыса. Но мон малпасько, жалянэз, конечно, вань, но та улонын номыр но уг луы огшоры. Удмурт фольклористика и соку нуналлы, мон малпасько, дась ӧй вал на гес солы, и соос уже асьсэ луонлыкен собере со статьяез тодыса, мараса поттӥзы, и учёнойёс, эскерисьёс соос уже сое кутыса выль асьсэлэсь ужъёссэс гожъязы. Пичиен, пичиен луизы сыӵе ужрадъёс. Кутэмын вал Конституция. Вот, со пумысен вал съезд и смотр народной художественной деятельности, мар-а шуод. Со адӟытонъёс пумысен кырӟанъёсыз вал Василий Буглайлэн. Дмитрий Степанович Васильев-Буглай 1933-тӥ арын егит композитор, кудзэ лэзиз Союз композиторов татчы ужаны. Со ветлӥз экспедициосы, со гожъяз кырӟанъёс фонографтэк, конечно, но киыныз как бы гожъяз со и лэсьтӥз 500-лэсь тросгес гожтэтъёс, и солэн потӥз собере сборникез. Берло дыре уже 90-тӥ аръёсы, а мар-а шуод, солэн материалъёсыз потӥзы. 1938-тӥ арын татчы вуэ озьы ик егит композитор Николай Максимович Греховодов. Со ужаны кутске Удмуртский научно-исследовательский институтын но, музыкальный колледж, музыкальное училище соку вал, музыкальный техникумын и удмурт театрын но. И вот со вуэм бераз ик, 16 нунал ортчыса, сразу потэ экспедицие. Гожъя, тодматске калык удмурт кырӟанъёсын, малы ке шуоно, солы кулэ вал материал гожъяны крезьгуръёс спектакль, удмурт спектакльёслы. Соин солы туж со тунсыко вал. И со гожъя вал не только экспедициосын, а мар-а шуод, а со гожъя вал тани заводын ужась адямиослэсь но, аслаз студентъёсызлэсь но. То есть солэн сыӵе тунсыко пӧртэм ӧръёсыз пыртэмын материалъёсаз. Вообще со, конечно, татчы лэземын вал куинь арлы гинэ, контракт соин гожтэмын вал, но война кутскыса, со нокытчы но ӧз кошкы ни, и быдэс улонзэ татын улӥз и ужаз. Но солэн, жаляса верано, сборникез так и ӧз поты. Берлогес, берло дыре Римма Аркадьевна Чуракова солэсь ужъёссэ, солэсь киужъёссэ эскерыса поттӥз книга солы сӥзем. Берло дыре, 1960-тӥ аръёсы, ужа удмуртъёс дорын Ирина Константиновна Травина. И со ветлэ экспедициосы уйпал районъёсы, крезь кырӟанъёсты эскере, узьы-гумен шудэмъёсты. И вот солэн дипломный ужез, со дышетске вал Московский консерваториын, как раз сӥземын удмурт калык кырӟанъёслы тоже. 70 но, 80 но аръёсы Пётр Кириллович Поздеев поттэ аслэсьтыз сборниксэ, «Жингырты, удмурт кырӟан». Тӥ, дыр, сое тодӥськоды, со туж сыӵе сборник бадӟым тиражъем, котькуд клубын вань со, даже мынам гуртам вань. Мон соку куке, например, азьлон со сборник шоры учкисько вал сыӵегес, ну, отын потэмын, потому что самой тодмо кырӟанъёс удмурт, а мар-а шуод. Но али учки ке мон со шоры, со отын вань комментариосыз туж кулэосыз. Кытын кырӟан, например, со нырысетӥ гожтэмын вал, кин сое гожтӥз, кызьы сое гожтӥз, кытысь со потэмын, а мар-а шуод. То есть исторический сыӵе справкаосыз вань, кудъёсыз туннэ нуналлы туж кулэ. 80-тӥ аръёсы кутске аслэсьтыз ужзэ удмурт этномузыколог, ми можем туннэ сое озьы шуыны ини, Римма Аркадьевна Чуракова. Со быдтыса Казанский консерваториез, кутске ужаны Евгений Владимирович Гиппиусэн, как раз со сборник поттон бордын. И со вал на ай только-только быдтэмын егит специалист, а мар-а шуод. И со как раз-таки со пумысен кутске аслэсьтыз ужзэ эскерон удмурт калык кырӟанъёсты. Собере гожтэ на ик туж кулэ книгаоссэ, «Удмуртские свадебные песни», «Песни южных удмуртов», выпуск 2, кудӥз сӥземын вал Кизнер районысь удмуртъёслы. 80-тӥ но 90-тӥ аръёсы кутсконын кутскиз проект гожъян, проект луыны, со сериязы «Удмуртский фольклор». кудӥз бордын потэмын туннэ ини 10-лэсь ятыр сборникъёс, кудъёсыз эскеро вашкала кырӟанъёсты, именно кудъёсыз кырӟасько вал выжыосын, кудъёсыз кырӟасько вал семьяосын, со сюан гуръёс, вӧсьнергия кашка гуръёс. Отын эскеремын и пыртэмын тужгес но вашкалаосыз-а, мар-а шуод. И вот со уж туннэ но лэсьтӥське на ик, со, мон шуысал, тужгес но азьланез-а, мар-а, линия удмурт крезьгуро фольклористикалэн. Туннэ нуналысен, конечно, вераны кулэ на ик асьмелэн крезьгуро удмурт эскерисьёсмы сярысь, со Ирина Муртазовна Нуриева, кудӥз туннэ доктор искусствоведения луэ ини, солэн но трос, туж трос пӧртэм ужъёсыз потэмын, удмурт фольклористикаез но эскерыса историязэ, да. Ирина Вячеславовна Пчеловодова, кудӥз туннэ нуналлы, наверно, больше специализируется инструментальной музыка пумысен, и солэн бадӟым тоже ужез потӥз, диск крезьгуръёсын шудэм. И, наверно, туннэ нуналлы сыӵе бадӟым ужасьёс больше ӧвӧл.